ariko kwa mambo yote jewe nzira mimi ni njia n'ukuri ya kweli n'ubugingo na uzima. Abagomba kuja mu ijuru baca mu nzira na bakurikira ubushobozi bw'umwami w'abantu. Haleluya, amen. Ariko umwami ndamuja ubona na pembo ndogereze cyubahiro leo tukufu. Haleluya, haleluya, bikona mu bushobozi bw'Imana sama baraka yake ataja mu bami mu bakozi b'Imana atenya kwa tubishora ngo nishowe guhereza mukuru. Mimi ni kuhani wewe muhereza mukuru kuhani mkuu. Nishowe muhereza mimi ni kuhani mkuru hana akunda wangu pendo watu ingwe ni haranzi yana okobana na kondoza kumbete tuwa muhereza mkuru. Haleluya, haleluya. Muherezi mukuru ni kuhani mkuu. Umuherezi wa kuhani wote ageze mu bami akije kufuata mabondisho w'umwami w'abami. Ni kuhani mfalme wa falme, kuhani wa Bwana, mfalme wa falme. Akatomera basuma ni wote. Lakini tumshoti ni bora utukufua uwezo wa kuonekana mu bintu kwa sababu ya kutokuingia muri hawezi kujiungana ila ubushobozi bwiwe kiwazo wako gukora kutumikia na ubushobozi muhura na uwezo wake ula katika uwezo kwa wengine. Haleluya, jambo hilo linavuga unyati alipo ababati kuri Kristo Yesu ababaye nka Yesu kwa kama muntu tumana dutoba Mungu tumeto simura ngo iyo uri muri we ubwo bushobozi bwose ukorera muri wewe tumikiragana ni wako kutoka tamu mega karana haka kitu mjenyewa haruna jumba matera. Haleluya, haleluya, amen. Umami kwa falme umongere umami wa baba ni bwana mabwana abami bose bacyangufu kwa falme tunashuka ageze mu matara akifika kwa taa amatara yakakura aya matara shewe nyenyeri eti turuturu nyote yo mukaturuturu shewe nyenyeri yaka itaboneshereza byose byaka by'umuco atabonekana nyenyeri aonekana kama nyota ya asubuhi. Akona Abraham matera. Nishewe mucho nuru ya dunia oneshereza abantu bose ninamulikia ulimwengu wote. Ni nuru ya ulimwengu umucho nuru kumulango mucho chana nuru. Haleluya, amen. Byaka kumulango aboneka mucho abonekana nuru. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Kubantu b'abahinga bose atafisi kiranda cyane abakizana pale kamanda fazia. Haleluya. Mwafundi bubaka bora ariyo yes ipo usanga unakuta huko. Haleluya, amen. Avuga ngo bishewe fondation buye kyafu bichifuruka ni jewe nubatse fondation ibuye kuri fondation kyafu bichifuruka yafunda ariyo yubakibuye kyafu bichifuruka. Wewe Yesu mwana wa
ndege. Mungu akigana mamoto. Beskeli na mapiki. Na wali na hapo yuko. Ikitana wasiku yumuruzi. Yeye inahitajika siku ile. Nikatuko bakushika kukabenge ndio. Kama kabenge tushuke. Tanga ikitega ndio. Akitega twende. Wewe ntagendera kubigaraga. Yeye ndage kwa mambo za hivi. Ikiye kibarikishwa bali yugaraga. Mmoja anafunza kwa nani? Kwa kupiga bayura. Kwa ya wati kwa yatu. Wanajesha hata mkuzimu. Akatunga bali tegutasanga bali kukuta kwa binde kurasa anyini baba yangu. Siko kuraseni wa kwa. Kuyumuruza. Kuyumuruza. Ni baba yangu. Ni namba 1. Yakima Maria. Siku moja Maria. Ibelenga. Alikuwa hatibiye mukale. Alikuwa mama anafanyika. Mukala la koka. Uwi Maria ngopa. Kwa pamucha. Imana ni tema. Maria ni ukilimunda. Hallelujah. Amen.